Behel bu ya, behel bu. Yuya ustaz ju badal badil tali mai wadina ya khoda mama sunsan sukule bujante he wala la la wala la la wala la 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 he wala la la wala la la wala la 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 he wala la la wala la la wala la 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 Pariyestu majade paristane dharanna Pariyestu majade paristane dharanna Mastai khushbu odor thai chamane varalu to
Teyda tura isto kade biya bane kalemna. Ne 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 ne